ta apang lukat. Kakabsat na tipon-tipon tayo manen, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ada kumakada kayo ti grasya ni Apo ti Kristo, ken ti ayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kasta kumamet ken ka. Naimbaga bigati amin kakabsat. No? Tama ta. Iti dahi nga aldaw, rambakan tayo ti may kaduapulo, ken upat, a Domingo ti kadaw yan na tiyempo. Ket ni Apo, Ato Isu Kristo, ket damdamagin na, ngiti adalan na, siya sino isuna ti panagkuna, dagiti tattao. Kalpasan na, dinamag na, ida, kuna na. Siya sino ak ti panagkunayo. Dahita nga sa lunsod kapsat, kastamat lang sa lunsod na, titunggal may sa kadatayo. Siya sino ni Kristo, ti panagkunam. So, ti may isa nga sumbatan tayo, kakabsat. No, anyaman ti sumbat tayo ti dayta nga saludsod, suntumet. Makita tayo, ti tukad, ti pamati tayo, tagdama. No. So nga, kadagiti kong daway, nga santay nga naipakat, ti pagribigan tayo, kaspundo nga pasurot na. Dumawat tayo, ti pamakawan ti Apo, agraman, dagiti nagkurkurangan tayo, bidot tayo, basol tayo nga personal, tapno may karitay amin. Nga grambak ti dito na santuan, ang misteryo. Agkonfesarak. Agkonfesarak iti Diyos sa manakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basul ko unay, iso agpakpakaasyak ken Santa Maria ang agnanayon na Birhen,
kadagiti amin ni Angeles ken sa Santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid akuma iti apo tayo a Diyos. Kas na iti kuma, ti manakabalay na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan na iti basbasol tayo, ipanatayo iti biyag nga agnanayan. Amen. Mga aska, Apo mga aska, Apo mga aska, mga aska, Kristo mga aska, Kristo mga aska, Kristo mga aska, mga aska, Apo mga aska, Apo mga aska, Apo mga aska, mga aska, Apo mga aska. Gloria ti Diyos, ikangatuan. Gloria iti Diyos, ikangatuan. Itito'y nagagapyan, kadagiti tattao na ipagtipanan at nakemta. Imo na nagdaka, itandog daka, panrupahan daka, kay dayawin daka. Agyaman kang ka, kapuiti na indaklan, adayan mo, Gloria iti Diyos, ikangatuan. Ako Diyos, na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin namin, ket sika, Apo miya Jesu Kristo. Kana ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, kinana ti Ama. Gloria iti Diyos, ikangatuan. Kadagiti basbaso ti lubong, kasiyan na kami. Kadagiti basbaso ti lubong, awanen kaday to'y araraw ni sika situgan,
Ama, pasiyan na kami. Gloria iti Diyos, di ka ngagwan. Yan ta'y siksika o ako, Yesu Kristo tinasanwan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan. Ititipo iti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinarasmuam, kit iturayam dagiti amin nga da. Kasya nakam kadiapo, ipariknam kad kadakam, tapamakawan mo. Tapno agserbi kam, ken ka iti amin na puso mi. Gapumatlayan ken Kristo ng anak mo, ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo asi papasnek kadagiti maibasa. Umuna may basa. Dahito'y may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Insurunak na Apo Diyos iti sa uwek, tapno mapapigsak ti nabannog. Binigat apagagaran na kadumngeg iti suro na kanyak. Inikanak ni Apo ti panakaawat, ket jak nagsukir wino simina kenkwana. Intayak ti bukod ko kadagiti mang saplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparuten da dagiti barbas ko. Ken tupranda ti rupak, ngem saan na kamaan anu. Iti panangibain da kanyak, tatultulungan nak na Apo Diyos. Pinapuskol ko ti rupak, tapno makaibturak. Ammo kasanak to amay babain. Agsipo da sideg ti Diyos kanyak. Kaya ti paduyakyak nanto nga awan basol ko. Siya sino ti makaitured amang idarum kanyak. No adda dumatag kami ti pangukuman. Ket yuli na ti darum na. Na po Diyos ti tumulong kanyak. Siya sino nga rod ti makapaneknek anag basulak. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio. Agbiagak to iti matang ti Apo, ti pagnaedan dagiti si bibiyag. Agbiagak to iti imatang ti Apo, iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Ayayatek ti Apo, ti pangagnak, denggenak nagkararagak. Yalingag na kanyak, dagiti lapayag na. Tunggal umawagak kenkwana, sungbat. Agbiagak to iti imatang ti Apo, iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Pinulipulan dak dagiti tali ni patay, natnaga kadagiti palabog ni tanem, nabnuak iti buteng, kendanag iti kasta, imawagak iti Apo. Dawate ko Apo, nga ispalen nak sungbat. Agbiagak to iti imatang ti Apo, iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Managparabor ken managayat ti Apo, we manangaasi ti Diyos tayo. Sa lakniban ti Apo, dagiti awan gaway na. Nispal na kidin nagpegadak sungbat. Agbiagak to iti imatang ti Apo, iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Nispal na ti Apo, manipod ken patay. Pinagsardeng na dagiti luluwak. Iti panakababain inlisinak. Ngarud, agbiagak ti matang ti Apo, iti pagnaedan dagiti si bibiyag sungbat. Agbiagak to iti imatang ti Apo, iti pagnaedan dagiti si bibiyag. May kadwa may basa. Daytoy may basa na adaw iti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, anya ti magungguna ti agkunang adda pamati na no di na met ipakita kadagiti aramid na. Ti kasta apamati, may salakan na nga ta dayta a tao.
Kas pangarigan taada kakabsat alalaki wenno babae makasapol unay iti lupot ken kanen iti inaldaw. Ket diyo ikan ida kadagiti kasapulan ti biag. Awan serserbi ti panagkunayo kadakwada. Bendisyonan na kayo ti Diyos. Agpapudot kayo ken akadwenyo ti mangan. Kastamet ti pammati. Natay no di mabuyugan iti aramid, ngem adanto agkuna. Ada pamati ti maysa a tao, adamet aramid ti sabali. Kunakmet, ipakitak kanyak no kasano ti kada ti pamati ti si asinuman adi mabuyugan iti aramid. Ket iparang kumet ti pamatik babaen ti aramid, ti sao ti apo. Agyaman tay ti Diyos. Tumakder tayo, tayo padayawan, tinasantuan ng Ebanghelyo. Ti Apo ket ada kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Daytoy sumaganad na adaw tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria, ti may paay ken ka, o Apo. Napan ni Jesus agraman dagiti adala na kadagiti purok ti Cesarea Philippi. Ibagayuman kanyak sinaludsod ni Jesus kadakwada idi magmagnada. Siya sinuak kano iti panagkuna dagiti tataw. Sika kano Apo ni Juan amamunyag ing sumbat da. Kuna dagiti daduma asika ni Elias. Ada payag kuna nga maysa ka kadagiti propeta. Ket da kayo met, sinaludsod na, siya sinuak ti panagkunayo. Sika ti Kristo ing sumbat ni Pedro. Imbili ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbagaan da, iti kinasya sino na. Impakaamo ni Jesus kadagiti adalan na, ang masapul nga agsagabanton, iti napalalo ti anak ti tao. Omsyento, digiti panglakayan. Dagiti panguluhan apapadi ng Hudyo, ken dagiti mamaestro iti lintag. Ipapatay ito, ngam aggungar matlang, kalpasan ti talo, ngal daw. Dalawag ti panayibagbaga na kadakwada, iti daytoy. Isa't gapuna, nganya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngam tinalyaw ni Jesus dagiti adala na ket piniring na ida sana inungtan ni Pedro. Adaywan nak satanas. Kinunana. Ta saan na ti pagayatan ti Diyos, ti pampanunutam no diket, ti pagayatan ti tao.
Pinasidag ni Jesus, dagiti tataw, ken dagiti adalan na. Ti agtarigagay, sumurot kanyak, kinunana. Masapul at talikudan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na, ket surutin nak. Tati siya sinuman, ang mga ipatpatag ti biyag na, mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat ti biyag na, gapu kanyak, kiniti banghelyo, may salakan nanto. Kakabsat, ti banghelyo, ti panakaisalakan tayo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Nangigan tayo kakabsat, tigiti may basa, ti dayto yung aldaw. Nagkapinpintas, unahin tayo ti nasantuan ng Ebanghelyo. Ni Apo Isus, di madamada nga magmagna. No? Kaduan na, dagiti adalan na. Sinaludsod na, dagiti adalan na. Siya sinuak, ti panagkuna dagiti tatao. Ket nagado, na dumaduma timbaga dagiti adalan na. Kunari ti adalan na, Apo, kunati daduma, sika kano, ni Juan na mamunyag. Ket kunama ti daduma, sika kano, ni Elias nga nagsubli, taidi ni Elias, nalatak nga propeta, ket napan sa dilangit, naglugan iti karwahe, ket sika dayjay nga nagsubli, Apo, kunati daduma. Ket daduma, Apo, ket kunada may isa ka kano, kadagiti propetas. So na dumaduma ti imbaga, dagiti tatao. No. Santo, sinaludsod ni Apo Isus, dagiti adala na, da kayo ngay. Siya sinuak, ti panagkunayo. Dahita nga sa ludsod ni Apo Isus, kadagiti adala na, isuma lang, ti sa ludsod na, tunggal may sa kadatayo nga dadtoy. Anya kaditi sumbatyo, no, damagin na kayo ni Apo Isus. Siya sinuak, ti panagkunam. Siguro na dumaduma mo, ti sumbat tayo nga tan. Depende, ti kapadasan ti tunggal maysa. Adari ti daduma, mga ibaga, ni Apo Isus, iso ti big brother ko, ata iso ti mang tarabay kanyak. So ti makunat siguro ti daduma. Ti daduma, mga bagada, ni Apo Isus, iso ti manangaasi nga Diyos, kapunta, maasyan na launay kanyak, adu tirigat ti biyag ko, iso, ti nangisalakan kanyak, mabalin nga kasya. Wino may bagam, ni Apo Isus, iso ti gayam ko, ta iso ti mangliwliwa kanyak, no ada problema, iso na ti pagkamangak. Na dumaduma nga ta, ti sumbat ti tunggal may sa kadatayon. Ket anyaman ti sumbat tayo ti dayta nga personal nga saludsod ni Apo Isus, isuntumet ti pagbasaran na ti nukasano ti kinatibker ti pamati ti tunggal maysa kada tayo. Nya po, sino kadi ni Apo Isus para ken ka? Dahil taman ti sumbatan tayo nga personal, kapsat. Ti kadayo ti dayto yung aldaw. Nagkikaisa kayo ti padayo nga mamati, nga agdaydayaw, agrukbab, agyaman, agpakumbabanga, dumawat ti pamakawan ti Apo, gari ti basbasol, ken dumawat niya mati kasapulan tayo, so di ti kada tayo. Ngem, anya ti panggap tayo, apaya data ito dumawat? Tada, kasapulan tayo? Wino, umay tayo, tapaniknikan tayo, ti pamati tayo. Kakabsat, kunati may kaduha nga may basa. Awan sir-serbi na, no ada pamatoy no haang mabuyugan iti aramid, ipalagip ka na tayo kakabsat. Nga, datayo nga katoliko, ti takder tayo ket kastoy, may salakan tayo lang, babaen ti si bibiyag a pamati. Kahit nasuwen, ti pamati, mabuyugan iti aramid. Tako namat ngamin, no? Ni San Pablo, hangan ni San Pablo, di surat para kadagiti taga Hebreo, Kapitulo 11, versikulo 6. No? Mabasa tayo jay. No awan ti pamatim, hamo may ayo ni Apo Dios. So napatagayam ti pamati. Kunamat, ti libro ni Santiago, Kapitulo 2, versikulo 26.
No, ti pamatim saan mabuyugan, itinasayaat nga aramid, day tamat lang nga pamatikit na tayo. So napatag ti dua, ti pamati ken nasayaat nga aramid. No pagtipunin tayo dito dua kakabsat, agbalin nga si bibiyag a pamati. Day tati kasapulan ni Apo Isus. Awan sila serbi na nga ibagam ti panamatao, binisyonan ka ni Apo Dios, nga maawamat ti may paay mo tulong kadakwada. Kurang day nga pamati. Masapul agbalin nga si bibiyaga pamati. Iso nga kuna ni Apo iti banghilyo tayo iti day tingal daw. Kunana siya sino man iti Luke chapter 9 verse 23. Uray pa iti banghilyo tayo ti Marcos. Anya kunana, siya sino man ti agtarigagay nga agbalin, nga pudno nga pasurot ko, adatalo, nga ramidin na. Nya di jay, muna, talikodan na, tibukod na nga bagi. Deny yourself. Self-denial, nga makunay ti English. Nakit na sawen, ti self-denial, wino, panang talikod, tibukod nga bagi. Di jay, amo nga aywanan, ti bagim, hanggang agdigos, kasjay. Hanggang agtutbrasol, takat talikod ang nga rod, tibukod mo nga bagi, hanga kasjay, po. Ti panang talikod, tibukod nga bagi, kahit na sawen, ti panang talikod, ti kinaman ang bukod mo. Datayo nga tataw, kapsat, kasjay, ti ugali tayo. Unahin tayo, ti comfort tayo, ti personal comfort, unahin tayo. No? Ti pagimbagan, ti bukod ti nga bagi. Marigatan tayo, nga mangpanunot nga umuna, iti pada ti atao, nang runa na iti makasapul unay ti tulong. Medyo marigatan tayo. Bumibiyang ko kada kayo. Hana kayo kaduamid to'y Salcedo. Mabalin ng ibaga nga kasi dyan. No. Iso nga, self-denial is the first requirement for us to become a true disciple of Jesus Christ. Ito muna. No? Nga kasapulan, tapno agbalin tayo, nga pudno nga pasurot na. Self-denial. Di pa nang talikod, di pa na kinamanagbukod tayo. Okay. Dayjay, timbaga ni San Juan, iti Ebanghelyo na, Kapitulo 15, versikulo 13, there is no greater love than this, to lay down one's life for one's friends. Ang tinatantanok ng daytoy nga klaseng ayat nung ipahay mo, tibukod mo, abiyag, para ti pagimbagan, ti panamatao. Dahil tati makayayo kini Apo Diyos. Dahil tati pudno, pagilasinan, ti sibibiyag, a pamati. Pamati na mabuyugan, iti aramid. Amen. Konkreto na pasamak no malagipyo at dadagi na may sang ubing pa isuna ichimputi didigra ubaha at dadagi insalakan na nga pada na matlang nga ubing tanalaing nga kanisuna lumangoy kit insalakan na di may muna na ipaigid na di may kadua isalakan naman rin. Ngayon, di may katloma. Kahit na kumanga isalakan nga, hananaputan, so na mismo, ti dinumpar, ti driftwood, so nga, so tinakatayan na. Kahit mayat di pa nakatay na. No? In sakripisyo na ti biyag na mismo. Kasi narabid ni Apo Isus, para kadatay amin. No? Nagmayat di pa nakatay na. No? So, dahil makuna tayo nga redemptive suffering, makaisalakan makaisalakan na panagsagaba. Redemptive suffering. No? Kabailan tayo dahil. That is what we call self-denial. Pangunahin na pampanunutin ti pagbagan ti pada na tao. Santo de bukod na nga bagi. Manmano ti karamid ti kasjay. Ada tao nga kasta. Nang runa na giti ina. Unahin nyo pa rin giti anak yo. Di pa kasi nanti anak yo.
paudi ti bukod nga bagi. So nga hanyak lang mo. Di mapasamak ti lubong na uwan nagitiin na. So nga palakpakan ti nagitiin na nga dadtoy kakabsat. Na dada. Congratulations kanyayo tada kayo. Tanang ipakat ti kastoy nga si bibiyaga pamating. May kadua. Nga ramidin ti may nga tao agtarigagay nga agbalin nga puno nga pasurot ni Kristo. Ibaklay na ti krus na. Ket nasawan itura na. Amen. Nga rigat ti biyag. Itura na amin. Nga panubok ti biyag. Hanga sumuko. Uray agsaksakit iti membro ti pamilya na. Uray adu problema na finansya kada so amin. Ket addalata. Managtalik na kini Apo Dios. Mabirukan na lata. Tinimedyo na. Dayta. Ang klase na. No. Ibaklay na lata. Tirigat tibiyag na. No. Dayay. Ni Kristo. Impakita na mismo dayay kabsat. No. So nga, ibaklay na ti krus mo. Ibaklay mo ti krus mo kuna ni Apo. So nga, ti simbaan tayo. Adeting nga ti krus. Di kalman niya dahi amoyo ti nirambakan ti di kalman. Tintiro lubong. Anya nga pista ti nirambakan ti di kalman. Ti panakay tanok iti cross. Yes, precisely. Kasano may tanok ti cross. Para kadagiti dadumang hang makaawat ti cross ket simbolo ti panakatahi kinakapsot. Ngayon para kada tayong Katoliko, the cross is the ultimate symbol of God's love for all of us. Ti pudno nga ayat, ket maipakita babaeng ti panagsakripisyo, ken panangipaay, ti anyaman nga dakin, kuana ngayon sagot niya po Diyos. Kaita, ti pudno nga ayat. So ngay baklayo, ti amin, nga rigat ti biyag. No ti asawam, nagbalin nga rigat para kang ka, ibaklay mo. Kamailan nyo? Mabalin nga ta. Anusan? No? Kasjay Apo, ti imbaga ti Apo, ibaklay mo ti krus mo. No? Always show gestures of love to those who are in need. No? Ibturam amin nga rigat ti biyag. May katlo, come, follow me, surutin nak. Tasyak, tidalan, pudno, kintibiyag ko na ni Apo. No isuna tidalan, ket surutin tayo, di jay pinagnana. Ti pamayanan na, ti panagbiag na. No, patsen tayo, nga isuna ti pudno, ket basahin tayo. Ti Biblia, ta iso timpaltiing ti Diyos, may panggap kinkwana. Nung namnamain tayo, tibiyag ngagnanayon, ni Apo Isus lang, ti makaited ti kasta, taing karina pa'y, siya sino man ti mamati kanyak, saan tumapukaw, no dikit madaan tibiyag ngagnanayon. Karina, tupatsyan tayo, agtalik tayo kinkuha na kiti. So dagiti talo, nga kasapulan tapno agbalin tayo, nga pudno nga pasurot na. Talikodan tayo, tibugod tayo nga bagi. May kadua, ibaklay tayo ti krus. Ituran tayo aming nga rigat, tibiyag. May katlo, bayat. Di pa nagbiag tayo dito yung lubong. Ala, magipasit tayo ti misyon na. Surutin tayo ti Apo. Patsin tayo nga iso ti dalan, pudno, kinbiag. Ketimbaga na, ado, ti paganan nyo, di balay, ti amak. Kuyugan na kayo to. No. Alain na kayo ito. Umudod kayo ito lata. Hang kumapay ka na ito'y Apo. At ado pa ilang. Di makasapol ti tulong ko. Gana, kasadyay. No. Umudod ka latan. Ngam. Bayat ti panagbiag ta dati nga lubong. Sa ganahin tayo ti bukod tayo nga bagi. Tapno, no sumang petman. Ni Apo Isus nga hantay yung pagpakadaan. Nakasagana tayo nga kang kanayon. Amen. God loves you. Tumakder ti amin.
mamatyak, Mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin ang makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ani Hesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtaod iti Ama iti sakbay ti amin at tiyempo. Diyos ang nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtaod iti napaypayso a Diyos. Nayanak saan ang naparswa, Diyos akas metlaeng iti Ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagaput sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Virgen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anaylan sa iti krus gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod iti Ama ken iti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet iti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Amen. naindaklan ti manakabalin na Diyos, intid mo ti pamati kada kami, tapno iti daytoy abiyag, mamuan mi ti kinapudnom. Ken Kristo ang anak mo, adtoy kam nga anak mo, nga agdawat, akanayon kuma, apapigsam dayta apamati. Kung tayo ti tunggal panggap, Apo, digdigam ka ti pamati mi. Apo, bigbigem ka ti pamati mi. Tapno dagiti mangidadaulo ti simbahan tayo, ni Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi. Adaanda kanayon ti kired ken pigsa, amangi waragawag kinakatolikwa na pamati iti sangalubungan, kumararag tayo iti Apo. Apo, dagdagam ka ti pamati mi. Tapno kanayon, mabigbig dagiti dadaulo ti gobyerno tayo ni Kristo, nga isu ti silaw kabayatan ti panangitrabaho da kadagiti programa para ti panagduruas ti kagimungan. Asaan kiti at ibukod dalaeng apagimbagan, kumararag tayo iti Apo. Apo, dagdagam ka ti pamati mi. Tapno dagiti saan pa'y makabigbig kini Kristo a Diyos, maparaburan da kumati pamati ang mga mo, kin mangibiyag kadagiti panursuro na, kumararag tayo iti Apo. Apo, dagdagam ka ti pamati mi. Tapno dagiti nakurapay kin agsagsagaba gapu iti sakit, gubat kin bisin, may kanda kumalata tinamnama iti panagbiag, ket dumegdeg kuma ti pamati da ani Kristo ti biag kin salakanda, kumararag tayo iti Apo. Apo, dagdagam ka ti pamati mi. Tapno daytoy agimong tayo, babaan ti panilaw ti Espiritu Santo, mapasengkadan kuma ti pamati tayo, babaan tintay panagbibinura iti ayat, kadagiti karoba tayo, kastamat kadagiti makasapol iti tulong tayo, kumararag tayo iti Apo. Apo, dagdagam ka ti pamati mi. Ibkas temet, asi ulimag, aming gadawatin tayo personal kinihapo Diyos. Nailangitan ni Ama, amum amin tanyaman, nga dati kaunggan, ti puso, tinunggan maysa kada kami, amum amin na po, dagiti mambanag nga kasapulan mi, iti unag ti pamilya ang kastamat ti gimong. Ipay mo kada kami Apo, tapno ti kasta. May patuloy mi ti panagserbi, ken ka, ken may patungpal mi ti pagayat nam ti daga. Dagito'y dawatin mi ka pumatlayan, ken Kristo ang anak mo, ken Apo mi. Amen. Agtugaw tayo.
Kakabsat at datayon iti may kadua paset tinasantuan a misa. Isu ti liturhiya tinasantuan a Eucharistia. Maawis tayong agisagana ti sagot ayat tayo kadagiti adu a bendisyon nga impapaay ni Apo Dios kada tayo. Kumararagtay kakabsat na lagiti daton tayo, makaiayo ti Diyos sa ama manakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kumaday to'y adatun kadagita imam, ket may paay a pakadaydayawan, ket pakagloryaan tinagan na, ken kastamat at pagimbagan tayo, ket ikadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo timudim kada si ayat dagiti karkararagmi, kenawatim dagitoy daton mi, iti kasta, ti panagdaton ti tunggal maysa kada kami, agbanag apakaisalakanan dagiti amin at tatao. Gapumatlayan ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Ti Apo kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. At dadan as itatag-ay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kariket rumbeng. Pununay may karikit rumbang anong makit pa kay salakanan mi, ada kami ti amin at tiyempo ken diso, agyaman kam, ken kaapo na santuan nga ma,
manakabalin ginagdanayon na Diyos kapukan Kristo nga apo mi, rambakan mi si ayat, ti papatay na. Paduyakyak mi, itinabiyag pamati, ti panagungan na. Or-orayin mi, tinatalgad anamnama, tinagloryaan na panangsublinan to, dito'y daga. Anan sa ta makidanggay kami, kadagiti sa santos ka na amin nga angeles, nga may bunanagkan ka, ket kunami at ti agsarday. Pudno na yapo abig ka kinasanto katsika dugubuayan ti amin na kinasanto, dawati mi nga rod ngay pay mo ti Espiritum, amang pasanto kada gito daton tapno pagbalinem kiti pay mo ida kada kami, abag ikindara ni apo mi a Hesu Kristo. Isuy di sakbay iyawat na, asya ti bagina tapno magtutuok ng alay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted, kada giti disipulos na ket kinunana. Alain niyo, at bang kayaman iti iti bagik, isumayawat to amay paay kada kayo. Kasta matakalpasan day di panangrabida, nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka, sa nainted, karay di disipulos na ket kinunana. Alain niyo, kituminum kayaman iti ti kalis ti darak. Darat ti baru ka nagnanay na tulag, isu may biyak may pay kada kayo ken, kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbason. Aramidin niyo daytoy pangilaglagip yu kanya. Pagkabsa ti waragawag tayo, ti misteryo, ti pamati. Babaen ti krus mo, Kening ka panagungar, inakam insalakan, sika tinanubot, ti sangalubungan. Amay tingarod, panangilagip mi, ti papatay kay panagungan ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biyag, kadekalis ti panakaisalakan, agyaman kam, ken kataympay mo may kare kami, nga dito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makiranot ti bagikindara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kuma, ti Espiritu Santo. Lagligip yung kadapo ti iglesyam, anay isaknap ti sangalubungan ket parayrayam tayat na Diyosan. Laglagip memet ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlong Arsobispo mi kanagiti amin na papadi. Laglagip yung payapo, dagiti kakabsat mi, maturog, sinanama ti panagunga danto, kinamin dagiti pimusen, iti sidong takaasim. Awatim kinidapo ti sidong taranyag mo, apakakitaan na ken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tayo pa'y mametakasim kada kami datutata na kimisa, ikana kami apo. Ti inaan-anay nga kirit yung pigsang kasapulan mi, tinildaw-aldaw pa nagpiyag mi, kastamet apo ramidim kumamay kiri kamamin, iti agnanayon na biyag. Ket makiranod kam, kinagasatan mi ring Maria ngay nati Diyos, kadagiti nagasat nga apostoles kan kadagiti amin na sa santos. Isuda na kapudno nagserbi ken kadito daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok magidaydayaw ken ka. Gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Itagay tayo dagiti matayo kabsat kas panangbigbig tayo ti talo nga persona ti may sa Dios.
Gapo ken Kristo, si kakay sa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy miken ka, man nakabalin nga ma, ti amenadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awanting gana. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Tumakder ti amin nga rosaryo. Kas may nga pamilya ni Apo Diyos nga agtarigagay nga agbalin nga pudong nga pasurot na. Dumawat ting rod titulong tinalingitan nga ama. Babae ti panagkanta tilwalo ngayon suro karatayo ni Apo Teso Kristo. Dawato may kan kaapot salakan na kami, kadagiti amin ang pagdaksan mi. Itdam kad, asi ati kapya, kadagiti agdaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kang kanayon kumalayang iti basol, mailisi kami. Kiniti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panungururay mi, iti kinagasat anamnamay mi, kiniti ay ni Jesu Kristo, aning isalakan kada kami. Takukwam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adinto agsarday. O Apo Jesu Kristo, kinunam kadagiti apostolis mo, ken kada kami dito nakimisa. Kapya ti batik kada kayo. Kapya agapu kanyak titid ko kada kayo. Apo, san kadagiti basbaso miti mingam no di kiti pamati ti iglesia. Ket kas menurut ti pagatam Apo ipay mo kad sa asik kenkwana ti kapya. Panagkaykaysa. Ti mayat ginawatan ti unag ti pamilyang kastamet ti gimong. Ti panang protekta ti dayaw ti tunggal maysa. Kadi panang parik na, ti pakasikna ni ti karuba. Apo si kati agbiag kanagari, iti agnanayon, nga wanting ganang. Amen. Kakabsa ti kapya ti Apo, kang kanayin kong mga dati tunggal may sa kadakayan. Kasta kumamit ken ka. Nga to tayo man, ti kanawan nga ima tayo. Kapsat, kay peace, ti karuba ita. Peace. Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami.
Kordero ti Diyos sa maikat kada iti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa maikat kada iti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat at ti kordero ti Diyos, at iti mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat iti naiban iti padayay ti kordero. Apo, tiyak may karingaw, may kakanyak, ngem ti may salay nga saom, mapaimbag to'y karawak. Pagkikindaran ni Kristo panitin. Sermi tiya po narugo narasinan mo musika tibileg mi musika tisilaw mi ikari ngagserbi grasya na di maibos, di mga agbali na bagnos. Musika, ibilig mi. Musika, di silaw mi. Di kamay kari, ngagserbi. Sikalaeng uapo ti amok makatulong tuinumo umay kuman ikaman o Diyos ko narsi kunay abiyag ta sikalaeng saga ngarud ken ka taawan sa bali piman anamnama arapupen na ngarud ala sagbay ngain at may wawa
bali piman anamnama arakupen nak ngarud Allah sakbay nga inak may wawa may kuman ni kamay o Diyos ko nalupoy unay abiyag ko tasikalaeng uapo di amo makatulong may kumani kama o Diyos ko napulkok unay abiyag ko tasikalaeng uapo di amo makatulong tuy lumong agpasaga ngarud ken ka taawan sa bali piman anamnama arakupen nak ngarud Allah sakbay nga inak may wawa agpasaga ngarud ken ka taawan sa bali piman anamnama arakupen nak ngarud Allah sakbay nga inak may wawa kumararag tayo. Apo inawat mi ti bagay kendara ti anak mo. Ipay mo kadi apo tati grasya na samay na ti bagay ken kararwami. Iti kasta, ti bilig na amang iturong iti panagbiag mi saan ket at ikinalapit mi. Gapumatlayan ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Dapaka mo. Pagyamanan tayo dagiti Tugaw ti nagagit. amin pa po. Ngayon may nagdalus iti kalman, ken nang idaulo ti panagkararag, ken panagdaton iti daytoy na santuan a misa, dagiti kakabsat tayo manipud sisa, San Pedro Kalungsod. Ti mangidaulo ti panagdalos inton Sabado, ken panagdaton ti na santuan a misa, inton sumaruno a Domingo, ket dagiti kakabsat manipud sisa, San Isidro Labrador. Kalpasan daytoy na santuan a misa, agbati tayo pay kakabsat, agbuya tayo ti ababa a programa. Tumakder ti amin kakabsat. Sakbay ti final blessing, alike na ti ang gudaway nga agyaman kada kayo, nang runa ti Paris Prisyo, nga iso ti nang ayab kanyak, nga tumulong ditoy. Ang kung ay baga nga iso ti maudi nga misa, tabaka ito masakbayan ket mangayab tumanin ni Apo Rupo ket no lakit de awan ti schedule ko baka makaumay kakto, no? Yung tilang dawati kada kayo kakabsat kay iraman dakman iti kararagyo. Amen na po. Amen. Yan. Ti Apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Binisyo na kayo kumati man nakabalin na Diyos, tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Nalpasin ti misang kayo ti kapya kinayat, ken idaydayaw yun ni Apo Diyos, bamain ti nasagraduhan nga panagbiagyo. Agyaman tayo ti Diyos.